Ja tere õhtust kõigile! Meid on siia kogunenud päris palju õhtusel tunnil ja ilmselt ilgub teid siia veel või meid siia juurde, sest hetk tagasi registreerus 100 inimene. Aga see on üsna tavapärane, et tuleb ette asjaolusid, mis ei lase meil asjadel osaleda, kuhu me tegelikult registreerunud oleme. Aga läheme siis kohe tegevusse. Meie veebiseminari pealkiri on Edviningu parimad projektid. Mina olen Mari Tõnisson ja olen täiesti tavaline õpetaja ja paljud teist ilmselt teevad või hakkavad kunagi tegema sama tööd. Aga lisaks sellele olen siis ka HITSA koolitaja ja praegu ka siis koolitajana teie ees Edviningu koolitajana. Laura siis tegeleb Tallinnas nende probleemidega, mis kellelgi siin praegu on, sellepärast, et sellega meie siin aidata eriti ei saa, aga kui nüüd asi kipub väga hulluks minema, andke siis siia paremasse nurka teada, et kui väga hakkima hakkab. Aga mina lasen järgmise slaidi edasi ja millega me siis täna tegeleme. Kõik, kes registreerusid, ilmselt said teada, et jutuks tuleb siis Eesti lasteaedades ja koolides läbi viidud Edviningu projektidest. Kuulajateks on valdavalt Tallinna Ülikooli ja Tartu Ülikooli õpetajakoolituse üliõpilased, aga olgu öeldud, et tegelikult leidsid meid üles ka mitte ainult üliõpilased, vaid infot tilkus ka laiali veidi, nii et meil on siin ka teisi inimesi. Ja me võtame siis plaani umbes 30 minutit, et vaatame, kuidas sellega välja tuleme. Ma katsun teie aega mitte kuritarvitada. Ja minu esimene küsimus. Kas sa oled juba selles mõttes õpetaja, et kas sa juba õpetad lapsi? Ja selle jaoks, mina ütlen näiteks, mina õpetan. Ma õpetan lapsi 27. aastat ühes ja samas koolis kogu aeg, aga nii täpseks me üldse ei lähe, vaid ka siis, kui sa oled üliõpilane ja juba tegelikult kuskil õpetad, sest me nägime, et te registreerusite ja mitmed mainisid oma töökohaks just mõne kooli juba või lasteaia, siis ma teen teile ühe sellise väikese polli, ehk siis küsimustiku, kuhu ma kirjutan, kas õpetad ja vastuseks panen jah ja ei. Ja teeme siis niimoodi, et tegelikult, kui sa oled isegi juba õpetanud ja hetkel ei õpeta, et siis on ikka ka vastus jah. Kas õpetad jah või ei? Ja nüüd te võiksite vastata, sest teile ilmus küsimus. See on selline vahva vahend siin samas Adobe Connecti juures. Et Adobe Connect on siis tegelikult üsna võimekas ja ka mitte väga odav vahend, mis on siis Edviningus samuti kasutusel ja kui Edviningu kasutajatele, õpetajatele on see siis tasuta. Nii, hetkel on siis vastanud 55 inimest ja nagu me näeme, sealt läheb veel edasi, siis päris paljud juba õpetavad või on õpetanud, nii et lastega kokkupuuted on meil täiesti olemas ja mõnedel veel ei ole ka, aga küll te siis kunagi kokkupuutute. Nii et tulemused on meil sellised ja ma praegu panen ta kinni, sest saime teada, et enamik teist puutub kokku tegelikult ka lastega. Nõndaks. Aga nüüd. Projektõppest mina pikalt ei räägi. Edviningu puhul peab projektõppest väga lühidalt rääkima sellepärast, et Edvining on üks projektõppe võimalus. Ja projektõppe on siis selline õppetöövorm, mida saab kasutada nii koolis kui lasteaias, kus siis õppetöö on mitmeid õppeaineid läbiv.
ta kaasab väga tugevalt õpilasi. Ja mis Edviningu puhul väga märkimist leiab, on see, et see võimalus kasutab just nimelt ja arendab lastes siis niinimetatud 21. sajandi oskusi, milleks on siis suhtlemine, IKT kasutamine, loovus, ettevõtlikkus ja kriitiline mõtlemine. Nii, Laura mainib, et on veel osalejaid, kellel ei ole midagi kuulda. Kas me peaksime neid järgi ootama, Laura? Ja jätkame, sest siis vaatavad lihtsalt selle koha järgi. Ja projekt õppega on siis selline lugu, et väga paljud inimesed tegelikult on oma kas õppimise ajal, näiteks õpilasena, võib-olla isegi juba algklassides või lasteaias ise olles, on kokku puutunud projektidega. Ja nüüd ma tahaksingi tegelikult panna teile teise polli ehk küsimuse, kas sa oled osalenud projektis? Ja just täpsustamaks seda, et võib-olla on meil mõned, kes on juba Edviningu projektis osalenud, näiteks õpilasena, ise koolis olles või siis mõne kolleegi või mõne tuttava kaudu, et kuidas teil sellega lood on. Ja rohkem ma siis teid mingite küsimustega enam ei kiusa, aga ma sisestan selle küsimuse meile ära ja siis vaatame, kuidas meil läheb. Et kui teil tulevikus on võimalik Adobe Connecti kasutada, siis kasutage kindlasti ka seda võimalust. Ja kohe ma kopeerin selle küsimuse ja kõik kolm vastust teie juba mõelge ja avan teile. Kas oled osalenud? Kas üldse ei ole? Olen lausa Edviningu projektis või siis olen aga mitte Edviningu projektis. Et enamik siin nagu näete mainib, et ta ei ole üldse osalenud. Et tänapäeva koolides tegelikult tehakse väga palju erinevaid projekte. See ei pea üldse olema rahvusvaheline, see ei pea olema üldse interneti või veebivahendeid kasutav, et on väga vahvaid projekte, mida koolid teevad. Üks inimene on siis tegelikult ka Edvininguga kokku puutunud, aga siis paljud on puutunud lihtsalt projektitööga ja väga paljud siis mainivad, et üldse mitte. Et see annab meile samuti tagasi sidet, et kui palju meil siis asjaga kokku puutujaid on. Aga Edwinning. Edwinning on siis Euroopa koolide virtuaalne kogukond. Naljatlevalt on selle kohta öeldud nagu õpetajate Facebook. Ja sinna saavad siis osalema koolide lasteaedade töötajad. Sulgudes on koos õpilastega sellepärast, et kasutajad teevad siiski endale töötajad, õpetajad. Raamatukogu töötajad, koolijuhid, ka nüüd tudengideks ole, kes õpivad õpetajaks. Aga õpilased on kindlasti sinna kaasatud, sest neid veebipõhiseid projekte, mis Edviningu kaudu siis tehakse, tehakse valdavalt koos õpilastega. Edvining on ka veel väga palju muud. Selle kohta saate teada siis, kui hakkate ise rohkem uurima. Väga põgusalt näitan ka hetke pärast, aga hetkel siis õpetajate, nagu õpetajate Facebook. Selle jaoks on väga vahva portaal olemas, edwinning.net, kus on siis näha, nüüd ma kasutan ka seda võimalust, et Adobe Connect võimaldab markeerida, kus on näha, et hetkel, no võib-olla siis mõned hetked tagasi ma tegin eile selle esitluse. Hetkel on Edviningusse registreerunud siis
700 000 pluss õpetajat üle Euroopa ja tegelikult natuke väljastpoolt ka. Kaardi pealt saate vaadata, et osaleda saavad ka need riigid, mis on siin kaardil rohelisega. On siis osaleb väga palju koole ja on väga palju projekte tehtud. Ja see on nüüd vaade, mida saavad kasutada kõik, ka need, kes kasutajaks ennast eetviningusse teha ei saa, sest nad näiteks ei ole kuidagi õpetamisega seotud. Või siis need, kes alles näevad esimest lehte ja plaanivad hakata kasutajaks. Nii. Aga kui õpetajal või õpetajaks õppijal nagu teie on olemas juba konto, olgu mainitud, et kõik üliõpilased, kes siis õpetajaks õppivad, saavad endale teha samuti konto. Te peate sealt kohe algselt valima, kui te üheski koolis õpetaja ei ole. Kui te olete õpetaja, siis te loomulikult valige see kool, kus te õpetaja olete. Aga kes ühegi kooliga seotud ei ole, sest seda seotust kontrollitakse, siis valite valikust mitte õpetaja, vaid student teacher. Selline valik on olemas. Ja see kasutaja on küll vähemate võimalustega. Ja tuleb ära tõestada, et te õpetajaks õppija olete. Selleks tuleb tõendusmaterjal saata NSS-ile, ehk siis konkreetselt Laurale. Sealt te näete, kust see link tuleb. Piiratud on küll õigused, aga te saate teha väga palju tegevusi, mis on eetviningus nii tavaõpetajatele, aga algselt on nad veidi kärbitud, aga projektitööd saate teiste student teacheridega nii öelda teha. Kui teil on kasutaja, siis kõige tähtsam koht on eetvinning live, kus siis toimubki nii öelda eetvinningu elu. Seal on teisi variante veel, neid me täna ei vaata. Ja kui inimene võtab enda eetvinning live'i lahti, see on konkreetselt siis minu kasutaja alt, siis täpselt nii nagu te enda profiili seal loote, on siis see väljanägemine. Aga mida siin teha saab, neid asju on väga palju. Antud hetkel mina neid avama ei hakka, ma hakkan kohe vahvaid projekte näitama, aga nagu te näete, siis on siin valikus inimesed, kust saab vaadata teisi Euroopa õpetajaid või siis õpetajaks õppijaid ja nendega kontakti asuda. Igasugused sündmused, nii veebipõhised kui kohapeal toimuvad, nii Eestis kui mujal Euroopas. Kõik projektid on leitavad projektide alajaotuse alt. Gruppides tehakse erinevate huvidega. Õpetajad teevad aine näiteks huvid või mingid muud huvid. Gruppitööd saab osaleda gruppides, no nagu Facebook. On olemas partnerfoorumid, kus otsitakse partnereid oma projektitööks, nii Eesti siseste kui rahvusvaheliste projektide. Ja väga suur alajaotus on kutsealane areng, sest õpetajast inimesel on kutsealane areng täiesti igapäevane tegevus ja saada veebipõhiseid või ka kohapeal toimuvaid kursuseid eetviningu kaudu on väga suur pluss. Et see on koht, mida siis tulevikus kindlasti soovitan vaadata. Aga meie läheme nüüd sellisesse kohta, nagu on projektid ja kuna see on see koht. Selle koha pealt on leitavad minu nime peal või minu profiili juures klõpsates ainult minu projektid, aga on leitavad ka kõikide juba toimunud ja ka veel toimuvate projektide nimede otsingu järgi saab leida kõik eetviningu projektid, nii vanad kui uued. Ja täna ma tutvustan teile mõnda projekti, mis minu arvates on väga head, sest
pealkiri siis ütles meile, et head projektid võiks sinna näidata. Selle headuse ja vahvuse olen tegelikult otsustanud praegu mina. Ma olen tegelenud Edwininguga selle Edwiningu algusaastatest ehk 2005 alates, teinud ise väga palju projekte, osalenud paljudes projektides ja ma toon välja mõned vahvad, mis on pakkunud minule, mis on pakkunud minu õpilastele ja ma arvan, et nad on ka sellised väikesed näidised sellest, kuidas võiks alustada ja mõni kommentaar siis ka lisaks iga pildi juurde. Ja kui on küsimusi, kirjutage kohe alla chati nurka, kui ka projekti kohta küsimust on. Aga läheme siis lahti. Üks esimesemaid projekte, mis mul oli ja mis tegelikult annaks teha igal hetkel uuesti, oli siis virtuaalne kunsti näitus. Ja mainin ära, et see projekt oli väga vahva minu kunstiõpetajale. Mina ise ei ole kunstiõpetuse õpetaja, aga minu kunstiõpetuse õpetaja oli selle projektiga tihedalt seotud. Oli neli riiki, neli partnerit. Tiilukeselt on näha ka, mis riigid need olid. Kõik olid esimesed klassid. On selge, et kõikides esimestes klassides üks puha, mis riigis nad on kunstiõpetus. Ainus, mis üle veebi kokku lepiti, õpetajad leppisid, olid teemad, mida siis mingil ajahetkel kasutati. Näiteks siin on väike näidis toodud, see oli minu kodu ja tehti siis väga erinevalt. Kes tegi arvutiga, kes tegi mingitest õlgedest või mingi käsitööline asi, kes tegi pliiatsi või vildikatega ja kunst samadel teemadel ja virtuaalne kunsti näitus, et ega esimese klassi õpilased tookord omavahel veebi kaudu suhtlema ei hakanudki, sest nad olid liiga noored, projekt ei olnud kuigi pikk. Aga mida me saime teha oli see, et me panime üles oma klassi pildi, nagu te näete siin. Pildid olgu siis, see oli kinnine keskkond, pildid olgu turvatud selles mõttes, et mitte avaliku lehe peal, kui kõik partnerid just nõus ei ole. Et kõik õigused siis peavad olema küsitud vanemate käest, et kas võib pilte avalikult levitada. Aga tutvusime siis ainult piltide kaudu. Ja vaatasime üksteise tehtud töid. See oli väga vahva ja väga lühikene projekt, mis ei võtnud mitte kelleltki tükki küljest, ei õpetajalt, ei õpilaselt, vaid andis ikka väga palju juurde. Teine projekt, mida ma näitan, osa oli kahe partneriga ja mõlemad olid Eesti koolid. Ka nii saab teha projekti. Mõned õpetajad arvavadki, et võiks alustada Eesti partneriga, saada see julgus ja siis minna hakata rahvusvahelist projekti tegema. Kui see inimestele sobib, siis loomulikult see võimalus Edwiningus on olemas. Aga kindlasti soovitan sealt edasi minna ka rahvusvaheliste projektide peale. Kes seal siis olid? Seal oli kaks Eesti kooli, üks ühes, teine teises Eesti otsas. Kokku me iialgi ei saanudki, aga selle projekti väga suur pluss ja üldse viimase aja projektide suur pluss on see, et kohtutakse üle veebi. Kas või selle sama Adobe Connecti kaudu, kui on olemas Edwiningus sõlmitud projekt, nagu siin on näha, siis on võimalik kasutada tasuta Adobe Connecti, kokku leppida kella aeg, nii nagu meie leppisime, panna kaamera käima ja saada üksteisega kohtuda. On võimalik anda näiteks meie praegu 71 osalejale mikrofoni ja kaamera õigust ei anna, aga kui meil on vähe partnereid, siis me jagame õigust nii mikrofoni kui kaamera osas ka teistele, ja saame oma vahel suhelda, kas me oleme siis Eesti riigis
või oleme hoopis üksteisest väga-väga kaugel. See on nüüd väga levinud vorm ja muidugi ei pea kasutama selleks Adobe Connecti, võib kasutada mis tahes veebivahendit, aga näost näkku kohtumine annab kindlasti eetviningu projektile väga palju juurde. Selle projekti väga selliseks suureks plussiks, mis peetakse eetviningus väga oluliseks, on see, et mitte iga partnerkool ei nahista iga üks oma koolis ja ei tee mingeid ette välja mõeldud või üksteisega ka kokku lepitud ülesandeid, vaid ülesandeid või selliseid tegevusi tehakse koos. Selle projekti raames olid koos tegemas koolide ülesed grupid, mis tähendas siis, et näiteks kaks õpilast, no siin on näiteks praegu kaks õpilast oli ühest koolist ja üks õpilane oli teisest koolist ja nad tegid ühte ja sama tööd. Kui nüüd täpne olla, siis selle töö sisu oli Scratch Junior, mis on siis üks app, kus saab lihtsalt, see on niisugune Scratchi selline programmeerimiskeele selline väike vend, hästi-hästi lihtne, algklassides õpetatav, väga lihtsasti teostatav ja Scratch Junioriga siis tehti ühte ja sama nii-öelda filmikest või sellest filmijupikest. Üks õpilane alustas, antud hetkel näiteks see Jakob alustas, siis me saatsime selle edasi järgmisele õpilasele teise kooli Regiinale ja siis Regiina tegi seda sama filmi edasi ja siis nemad saatsid veel edasi õigemini tagasi siis Taurile, kes siis lõpetas filmi. Ja need filmid siis pandi ülesse siia sama eetvinningu keskkonda, et igal projektil on siis selline keskkond, tekib nagu Twin Space ja see on kinnine, seda võib jagada, seda võib hoida täiesti ainult parooli all enda teada, et ainult osalised näevad. Nii et ühiselt tehtud film, ehk siis koolide ülesed grupid, veebi kohtumised, kõik 21. sajandi tegelikult oskused said arendatud ja juba üsna noores eas. Et kui küsida, küsige kohe nurka alla paremasse. See projekt võttis nüüd oluliselt kauem aega, sest see äppiga toimetamine ja nende failide saatmine ja haiguse puhangud keset talve, et need võtavad rohkem aega, aga lõpuks oli võistlus. See leht on avalik, et seda võite ise otsida tulevikus. Ühest hästi lihtsast projektist, mis kui te nüüd silmi kissitate, siis näete, et see on juba 2007 tehtud ja nüüd on ta lõpetatud. Ja seda, ega seda ei annakski enam näidata, sest see keskkond on juba nii mitmel korral muutunud, et see töö on sealt juba kadunud, aga kuidas on võimalik väga lihtne projekt teha väga lühikese ajaga? Tookord oli kaks partnerit, Twin Space või e-twinning tähendaski omal ajal siis twin, ehk siis kahte ainult. Ja Signe küsib küsimuse, et kuidas see esialgne meeskonna kokkupanek käib, kui mul on idee, kas ma siis jagan seda kõikiga ja need, kellele huvi pakub, liituvad minu projektiga. Just nimelt, täpselt nii ongi, kui endal on idee, siis tuleb see idee panna ülesse. Ja see on siis üleval sellises kohas, meil on tegelikult see näha küll. Ma tõmban kohe ülesse, ümber siia, ülesse ritta. On olemas selline koht nagu partnerfoorumid. Ja sinna on võimalik kirjutada, seal on sadu ja sadu partneri otsinguid ja ka selliseid pakkumisi, et võt, mul on selline idee. Ja väga hea küsimus oligi praegu, sest tookord Let's Make Video aastal 2007 oli täpselt nii, et mina kirjutasin, et minul on 8. klassi lapsed, õpilased ja ma tahan teha nendega õppida tegema videot. Aasta oli 2007, õpilased ei osanud videot teha nii, nagu nad praegu teevad. Ja kohe vastas hetkega mulle Hispaania õpetaja,
mina tahan teha täpselt sama. Ja hetkega oli see projekti idee tegelikult nii-öelda leidnud kellegi huvi veel ja me tegimegi selle ära. Meeskonna panebki kokku see, kes selle mõtte algatab tavaliselt, aga täiesti vabalt võivad tekkida ka muud variandid. Partnerfoorumites on üleval väga palju huvitavaid ideid ja mõtteid, millest alati ei pruugi muide kõik välja tulla nagu algselt plaanitud, eriti kui grupp läheb väga suureks. Aga ka ebaõnnestunud projekt on projekt. Seda näete jah tulevikus. Aga ma räägin siis ära selle, kuidas, miks mina valisin, et miks ma peaksin teile ühest vanast projektist rääkima. Vaat selle pärast, et saada 13-14 aastasi midagi tegema, ei ole alati väga lihtne. Nad ise tahtsid teha, nemad tulid, õpilased tulidki selle ideega välja, et tahame teha oma kooli elust videot. Kuna mina olen informaatika õpetaja, siis minul oli vaja, et me õpiksime videot tegema. Nemad käisid välja mõtte, teeme oma kooli elust. Ja mina ütlesin, et kas me siis otsiks juba mõne partneri ka. Ja partneriks sai siis Hispaania kool, kelle õpetajaga ainult mina paar kirja vahetasin. Leppisime kokku, et see olgu kooli elust. Nendel oli inglise keele tunnis seda vaja, video tegemist ja ingliskeelega seotust. Ja kui me olime ja leppisime kokku kuupäeva, et me paneme need ülesse, me panime ühte kinnisesse keskkonda ülesse ja rohkem me ei suhelnudki. Ja väga suur oli üllatus. Minu koolis on valdavalt poisid ja mul oli poiste klass, 13-14 aastased. Meie video oli siis selliseid poisse täis valgete juustega ja selgus, et Hispaania kool hoopiski nendel oli tüdrukute klass, üks poiss oli seal mustade pikkade juustega ja kui neid videoid üksteise nii-öelda üksteisele jagati ja vaadati, siis oli elevust mõlemal pool. Esmalt pakkus loomulikult tohutud huvi nii-öelda teine inimene seal videos, aga videoid vaadati mõlemal pool mitu korda, et vaadata ka seda, mida siis seal videos tegelikult näidata taheti, vaid siis nende koolielu. Ja see pakkus ikka mitmeks tunniks tegevust, analüüsimist ja arutelu. Nii et see oli mulle üks tegelikult üks meeldejäävamaid projekte, kuigi see oli juba nii ammu. Lihtne, aga pakkus mõlemale poolele, sai seostada erinevaid aineid ja mõlemad õpetajad said tegelikult oma tundi mitmekesistada ja õpilased kindlasti väga palju juurde. Nii, ja nüüd ma näitan viimast projekti, mida ma teie jaoks välja valisin. See on kutsekoolide õpilaste projekt, kus oli kolm partnerit, eestlased ja türklased. Mina seal ise ei osalenud, aga ma vaatasin väga suure huviga nende projekti lehte. Kui need lehed on avalikud, siis teie saate ise neid samamoodi vaadata. Väga paljud projektide lehed ei ole päris avalikud, et nad hoiavad neid kinnisena, aga väga palju materjali leiate siiski ka paljude projektide kohta. See projekt oli huvitav selle tõttu, et nende õpilased olid juba vanuses 16-20 kutsekoolide õpilased ja nad tegid üksteist, nad jagasid seal üksteisele retsepte ja küpsetasid siis partneri retsepti järgi ja jagasid neid pilte ja videoklippe oli neil ka pandud. Et tegelikult väga lihtne, aga kõik koolid olid siis kutsekoolid, kus oli pagari või kondiitri eriala, nii et kõik nad said rakendada seda oma õppetöös. Ja selle projekti puhul tekkis veel selline huvitav nagu
nüanss tekib sellistel asjadel juurde, eriti kui tegemist on vanemate õpilastega, et hakati suhtlema ka väljaspool projekti, et noored kolivad väga kiiresti eedvinningu keskkonnast, kus neil ei ole tegelikult endal sellist võimalust suheldagi, et ainult õpetaja konto ja väga väikeste võimalustega õpilase konto, aga suhtlemine toimub ka väljaspool projekti. Kuidas on edasi läinud, seda ma ei tea, aga oma õpilaste kohta, kes on ka 15-16 vanad, oskan mõelda, et ühe projekti raames paar õpilast suhtleb praegu seni, noh, muude vahenditega küll, aga ja hoopis teistel teemadel, aga suhtlus käib. Nii et võib ka selle peale mõelda, et mille jaoks see eedvinning on, mitte ainult siis õppetöö jaoks. Laura jagab nüüd all paremas nurgas rahvusvaheliste projektide näiteid, mis on saanud auhindu. Et sellega siis on ka öeldud see, et tegelikult on võimalik projektidega osaleda konkurssidel. On olemas Eesti-siseseid konkurssi ja on Euroopa tasandil konkurss. Nii et igal aastal toimub see, et kellel on huvi, siis uurib sealt. Mina olen oma 4 näidet ära näidanud. Tegelikult mul oleks veel väga palju näiteid näidata. Aga võimalik, et nüüd on mõni küsimus veel, et iseenesest on aeg läbi. Kas on mõnda küsimust, mis siis tahaks hetkel vastust saada? Kui te hakkate endale siis kontot tegema, siis teete, kes on tudeng, teeb tudengikonto ja olgu öeldud, et kui te kunagi suundute siis tööle mõnda kooli, siis tudengikonto kustutatakse nagu nii igal sügisel ära, siis teete lihtsalt konto, mis on juba õpetaja konto, on seotud mõne kooliga ja siis on teil ka kõik võimalused käes. Et seni ainult tudengitele on siis ainult tudengite konto, aga seal saate toimetada koos teiste õpetajaks õppijatega. Eedvinninguga soovitan kindlasti tegeleda, kas või väga väikesel määral, kas või teha endale konto, et uurida, mis võimalused seal on. Ei pea kohe kindlasti tormama projekti tegema, sest võimalusi oli, nagu ma eespool näitasin, nii enese täienduseks kui ka lihtsalt ringi vaatamiseks, mida teised teevad. Kui mõned õpilased osalevad koolist näiteks oma õpetajaga eedvinningu projektis, siis see tekitab tegelikult päris palju elevust ka teistes klassides ja teiste õpetajate seas. Ja huvi pakub ka lapsevanematele, et millega, kuidas nende õpilased või nende lapsed õpivad ja veel rahvusvahelisel tasandil. See sihtgrupp tegelikult on palju laiem kui ainult õpilane. Nii, Signe siin vahepeal tahtis kirjutada, nüüd lõpetas kirjutamise vist ära, et kas on mõnda küsimust? Või siis Laura, äkki sina tahad midagi kosta veel? Näiteid toon alati hea meelega, sest näited on see, mis võiks innustada või vähemasti panna mõtlema, et kas mina ka võiksin midagi sellist teha. Ja eripedagoogi eraldi ei ole toodud, kui Anu küsib siin. Panete lihtsalt õpetaja
Edwinning on nii koolidele kui lasteaedadele. Seal on täiesti alushariduse projekte ja alushariduse õpetajaid ja neid on tekkinud aina juurde. Edwinning on lasteaias väga hästi rakendatav. Kui olete eripedagoog, panete õpetaja, et kui te olete seotud kooliga, siis panete ikka õpetaja. Ja kui on küsimus huvikooli kohta, siis Laura juba vastab ka, et Edwinning on siis ainult üldharidus, noh, lasteaedadele, üldhariduskoolidele ja kutsekoolidele. Tudengid siis ülikoolidele selle koha pealt, et õpetajaks õppijatele ka. Kas on veel mõni küsimus? Tartus igal juhul akna taga hakkas mul vihma valama. Ma ei tea, kuidas teil lood on. Aga suured tänud kuulamast õhtusel ajal, vaatamast, kuulamast, huvi tundmast. Kui on vaja, siis kõikidele küsimustele vastame. Edwinningu lehe pealt leiate kontakte ja kõige parem viis tegelikult õppimiseks on ise uurimine. Edu teile, kes alles õpivad õpetajaks, ehk siis huvitavad õppimist teile ja neile, kes siis juba õpetavad, olgu teil huvitav ka õpetada. Edwinning on küll mõlema asja huvides.